Hayret Vadisi'nden sonra karşına Hiçlik Vadisi çıkar. Kim bu vadi hakkında konuşabilir? Bu vadi unutkanlık vadisi gibidir. Sağardır, dilsizdir ve kendinden geçmedir. Sen burada binlerce ebedi gölgenin, güneşin nurundan dolayı kaybolduğunu görürsün. Kül denizi köpürüp coşmaya başladı mı, denizin üstündeki nakışların kalması mümkün mü? Her iki alemde sadece o denizin nakışıdır. Kim bunu kabul etmezse divanedir. Kim bu kül denizinde kendisini kaybederse her zaman huzur içinde olur. Gönül de zaten bu denizde huzura ermekten başka bir şey elde etmez. Eğer bu vadide insana yokluktan sonra bir daha varlık verilirse, kendisine bir hayli sır ve Hakk'ın sanatını görme gözü de verilir. Hak yolunun erleri ve olgunlaşmış yolcular bu dert meydanına girdikleri zaman ilk adımda kaybolup giderler. O yüzden hiç kimse ikinci adımı atamaz. Ama kim ilk adımda kaybolup giderse, insan bile olurlarsa, sen onları cansız bir cisim farz et. Od ağacı ve odun ateşe atıldıkları zaman ikisi de yanıp kül olur. Bu ikisinin de dış görünüşü aynıdır. Ama sıfatlara sahip olma bağlamından birbirlerinden çok farklıdır. Eğer kötü bir insan kül denizinde dalıp kaybolsa, kötü sıfatları onunla kalır. Ama temiz bir insan bu denize dalıp kaybolsa, güzel sıfatları kaybolmaz. Onun hareketi denizin hareketi olur. Varlığı yokluğa dönüştüğünden daha da güzel olur. O insan hem yok olur hem de var olur. Bu nasıl olur? İşte bu aklın ve hayalin idrakından uzaktır. Last of all comes the valley of deprivation and death. It is almost impossible to describe. The essence of this valley is forgetfulness, dumbness, deafness, and destruction. The thousand shadows which surround you disappear in a single ray of celestial sun. When the boundless ocean begins to roll, the patterns on its surface loses its form. And this pattern is no longer than the world present and the world to come. Whoever declares that he does not exist acquires a great merit. The drop that becomes part of this great ocean rests there forever and in peace. In this calm sea, a man at first experiences only overthrow. But when he emerges from this state, he will understand it as a creation. And many secrets will be revealed to him. Many beings have missed taking the first step, and so have not been able to take the second. They can only be compared to rocks. When agar wood and thorns are burned down to ashes, they both look alike, but their quality is different. An impure object dropped into boundless ocean remains impure because of its qualities. But a pure object dropped in the ocean will lose its specific existence and will flow with the ocean
and its moment. In ceasing to exist separately, it retains its beauty. It exists and non-exists at the same time. How can this be? The mind cannot understand.
center, living one bird, hot, Yaratım merkezinde hüt kuşu yaşıyor. feel it. Hisset onu. Who am I? Ben kimim? Who am Ben kimim? Hayır, esas. Hayır. Feel your heart from the light of Allah, light of divine. İçinde yaratanın ışığını Open hisset. hands are Aç kollarını. and feel Hisset. it. Hisset onu. Light of Allah. when the dances develop in Turkey, then they'll be in Turkey. You can make it in Turkish. I know.
So it goes like this. Each breath I take is Good. How about if all of this group right here? No, listen. Almost perfect. Listen, I'll sing, you sing.